Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Раҫҫейре миграци саккунне пӑсса пурӑнакан ют ҫӗршыв ҫыннисем йышланни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫак йӗркесӗрлӗхе пӗтерес тӗллевпе правительство тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнма тӑрӑшать. Ҫӗршывран кӑларса ямалли ҫынсене вырнаҫтармалли ятарлӑ учрежденисене миграци органӗсене пама йышӑннӑ. Унччен вӗсем муниципалитетсене пӑхӑнса тӑнӑ. Ҫӗнӗ йӗрке пирки паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче канашлура сӳтсе яврӗҫ. Саккун пӑснӑ мигрантсене тытмалли ятарлӑ учреждение пӗлтӗрхи февральте Ҫӗнӗ Тутаркассинчи больница ҫумӗнчи ҫуртра уҫнӑ. Вӑл 15 ҫын вырнаҫмалӑх. Ун чухне пирӗн республикӑшӑн ку ҫителӗклӗ пулнӑ, каласа пачӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Халӗ вара ютран килсе чарусӑрланакансем йышланнӑ та 35 койкӑлӑх вырӑн хатӗрлемешкӗн тивнӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех Халӑх пӗрлӗхӗн кунне Чӑвашра еплерех уявланине тишкерчӗҫ. Тӗрлӗ мероприятие 125 000 ҫын ытла хутшӑннӑ, пурте кӑмӑллӑ юлнӑ. Полици пӗлтернӗ тӑрӑх саккуна пӑсни пулман. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ 2013-мӗш тата ҫитес 2014-мӗшпе 2015-мӗш ҫулсенчи бюджет саккунне улшӑнусем кӗртессине ырларӗ. Правительство ларӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй ертсе пычӗ. Министрсене пӑхса тухма сӗннӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн республика бюджечӗн ҫитес ҫулхи параметрӗсем ҫапларах пулмалла. Тупӑш енӗпе 35 миллиард ҫурри тенкӗ яхӑн, унччен палӑртнинчен 5 миллиард та 497 миллион, ку вӑл 18% ытларах. Ҫав укҫаран 33 миллиарчӗ ытла хамӑрӑн тупӑшсем, 5 миллиард та 200 миллиона яхӑн вара кала тарса памалла марри. Бюджетӑн тӑкакламалли укҫи 38 миллиард та 232 миллион тенкӗлӗх. Малтан палӑртса хунинчен 25% ҫур ӳснӗ. Бюджет дефицитне ҫитес ҫул пӗр миллиард та 385 миллион тенкӗлӗх чакарасшӑн. Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе Мускавран 2014 ҫулта пирӗн республикӑна 880 миллион тенкӗлӗх укҫа килмелле. Ӑна бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, ял хуҫалӑхне пулӑшмашкӑн, вӑрҫӑ ветеранӗсене пурӑнмаллипе тивӗҫтерме, вӗрентӳ отрасльне ҫӗнетме уйӑрса параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ача сачӗсене тата тӑлӑхсем валли ҫурт-йӗре вӑхӑтра туса пӗтерсе хута ямалли ҫинчен хытарсах каларӗ. Ун валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе те йӗркеллӗн усӑ курмалла терӗ. Правительство ҫавӑн пекех медицина страхованин территори фончӗн малашлӑхри бюджетне 2% ӳстерме йышӑнчӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе нумай ачаллӑ ҫемьесене часах ҫӗр налукӗнчен хӑтарма пултараҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ҫак ыйтупа ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра нумай ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр уйӑрса парас тӗлӗшпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ырӑ пуҫарӑвне Шупашкар влаҫӗсем хапӑлласах йышӑннӑ. Депутатсем нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне хула уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗшӗн 3 ҫул таранах налукран хӑтарма шухӑшлаҫҫӗ. Хула администрацийӗн экономика аталанӑвӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Максим Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе Шупашкар хулинче нумай ачаллӑ 126 ҫемьене ҫӗр уйӑрса панӑ. Черетре тата вун-вун ҫын тӑрать. Вӗсем ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче паян хурлӑх кунӗ иртрӗ. 52 ҫул каялла Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑ. Инкеке пула 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсене асӑнса Хуракассинче хурлӑхлӑ митинг иртрӗ. Ҫав кун ӑшӑ ҫанталӑк хӗвеллӗ те хитре кун пулнӑ. Каникула кайма хатӗрленекен шкул ачисем хӑйсене нихҫанхинчен савӑнӑҫлӑ тытнӑ. Урок хыҫҫӑн пурте концерт курма юлнӑ. Ҫак самантра юнашар пӳлӗмре физика учителӗ тата вуннӑмӗш класри икӗ каччӑ электродвигателе юсама тытӑннӑ. Кун хыҫҫӑн бензин бакне паяльникпе шӑрантарса ҫыпӑҫтарма шутланӑ. Унти ҫунакан шӗвеке вара витрене пушатнӑ, сивӗ паяльнике кӑмакара хӗртме тытӑннӑ. Анчах чӗрӗ вутӑ тивменнине пула бензин сапнӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнманран пӳлӗме ҫулӑм хыпса илнӗ. Ҫухалса кайнӑ вӗрентекен чӳречерен сикнӗ. Йӗкӗтсем вара коридорпа урама чупса тухнӑ. Кӗҫех ҫулӑм концерт иртекен зала ҫитнӗ. Ҫунакан ҫуртра ачасем шари кӑшкӑрса пулӑшу ыйтнӑ. Урама вӑйлӑраххисемпе аслӑраххисем ҫеҫ тухма пултарнӑ. Шел пулин те, 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекене ҫӑлса хӑварайман ял ҫыннисем. Нумайӑшӗн ачисем, ачисен ачисем, мӑнуксем пулма пултаратчӗҫ. Вӗсем пирӗн Хуракасси ялне, Хуракасси ял тӑрӑхне аталанма, ҫӳлелле ҫӗклеме пултаракан ҫынсем пулӗччӗҫ. Анчах та мӗн тӑвас тетӗр, ҫак хӑрушӑ инкек илсе кайрӗ вӗсене. Маргарита Михайлова инкек пулнӑ ҫул педагогика институтӗнче пиллӗкмӗш курсра вӗреннӗ. Алла диплом илсенех ялта ачасене вӗрентме тытӑннӑ. Ҫӑмӑл марччӗ ӗҫлеме, аса илет педагог. Пӗлӳ панисӗр пуҫне ачасене яланах хавхалантарма тӑрӑшнӑ. Вӗсемпе пӗрле хурлӑха пайланӑ. Мӗншӗн тесен пурте хурлӑхлӑ. Ашшӗ-амӑшӗсемпе те калаҫма йывӑртарах пулнӑ. Ну, каярахпа пурте пӗр-пӗрне ӑнланса йӗркеллех ӗҫлесе пынӑ. 52 ҫул каялла пулса иртнӗ ҫак трагеди пуриншӗн те асран кайми кун. Ӑна эпир пурте, ял ҫыннисем те, кунта пушартан ҫунса тухнисем те асра тытса тӑратпӑр. Инкекре 100 ытла ҫемье шар курнӑ. Вӗсенчен 80-шӗ ҫывӑх ҫыннисене ҫухатнӑ. Виҫӗ ҫемьере тӑватшар, иккӗшӗнче виҫшер ача ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫунса вилнисене Элменкасси масарне пытарнӑ. Анчах кун пирки никама та пӗлтерме юраман. Инкек пуриншӗн те вӑрттӑнлӑх пулнӑ. Секретно. Никам та ӗненмен, никама та юраман калама. Даже пире вот инвалидность та паман. 2004 ҫулта только Министерство соцобеспечения Андреев пулӑшнипеле комиссисе килсе только пире инвалидность пачӗҫ. Калама ҫук хӑрушӑ инкек пулнӑранпа 52 ҫул иртрӗ. Апла пулин те вӑл ҫав-ҫавах халӑх асӗнче. Ун ҫинчен пушарта вилнисене асӑнса лартнӑ палӑк та астутарать. Унта хуракассисем ҫулсерен хурлӑхлӑ митинга пуҫтарӑнаҫҫӗ. Куҫӗсене ӗмӗрлӗхе хупнӑ ачасемпе учительсен ячӗсене ятран асӑнаҫҫӗ. Олесь Русаков, Николай Яковлев, Республика. Паян ҫӗршывра ҫар разведкин кунне палӑртаҫҫӗ. Ӑна Раҫҫейре 2000-мӗш ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Разведкӑра пин-пин чӑваш ачи хӗсметре тӑнӑ. Паян та вӗсем хӑйсен ҫар тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Саппасри чӑваш разведчикӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе паян Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Разведка хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен куҫӗпе хӑлхи теҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Раҫҫей ҫарӗн генштаб тытӑмне кӗрет. Кирек мӗнле ҫар операци те разведчиксемсӗр ӑнӑҫлӑ иртессе шанма хӗн. Совет Союзӗн историйӗнче те контрразведка питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннӑ. 1943 ҫулта фашизмпа тата ӑна сутӑннӑ ҫынсемпе кӗрешме контрразведкӑн СМЕРШ тӗп управленине йӗркеленӗ. Паян та разведка Раҫҫей ҫарӗн чи шанчӑклӑ вӑйӗ шутланать. Вӑл Ҫурҫӗр Кавказра та хӑйне шеллемесӗр Тӑван ҫӗршыври мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешет. Запасри чӑваш разведчикӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнчӗҫ. Иртнӗ хӗрӳ кунсене аса илчӗҫ. Ҫӗнтерӳ монуменчӗ Афганистанра тата Чечняпа Дагестан таврашӗнче вилнисен ячӗпе ҫӗкленӗ палӑксем умне Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗпе тӑнӑҫлӑхӗшӗн пуҫӗсене хунӑ разведчиксене асӑнса чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Пуҫ тайса самантлӑха шӑп тӑчӗҫ. Уяв ячӗпе сире, разведчиксем! Игорь Поручиков, Республика. Суд приставӗсен Чӑваш Енри управленийӗ 800 ытла ҫынна пӗрлештерет. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Галина Авки суд ӗҫӗн тытӑмӗнче 30 ҫул патнелле вӑй хурать. Аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑнах ҫав ҫула суйласа илнӗ вӑл. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар пулин те Галина Васильевна ҫынсене пулӑшма тӑрӑшать, хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫлать. Ҫавна пулах пулӗ вӑл чылай наградӑна тивӗҫнӗ. Пултарулӑхне кура Галина Васильевнӑна 15 ҫул каялла Патӑрьел районӗн суд приставӗсен уйрӑмӗн пуҫлӑхне лартнӑ. Ӗҫре йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ пулин те пуҫа усмастпӑр тет вӑл. Хӑш-пӗр чухне должниксемпе те вӑрҫӑнатпӑр, но кайран взыскательсем килсессӗн те вӗсем тав сӑмахӗсене калаҫ те тата ытларах лайӑхрах ӗҫлесе парас килет. Нагрузка ӳснӗҫемӗн йывӑрлӑхсемсӗрен нумай, но ҫав нагрузкисене ытларах чакарса пырасшӑн. Шыраса илесшӗн штрафӗ тата кредит платежӗсене пурне те шыраса илсе исполнять тӑвасшӑн судебный решенисене. Валерий Казаков Елчӗк районӗнчи суд приставӗнче 14 ҫул вӑй хурать. Ку ӗҫе вӑл студент вӑхӑтӗнчех кӳленнӗ. Ун чухне суд приставӗсен ӗҫӗ йӗркеленме ҫеҫ пуҫланӑран ҫамрӑкшӑн ку паллах кӑсӑклӑ пулнӑ. Каччӑ ӗҫе хӑвӑртах хӑнӑхса ҫитсе паянхи кунччен ҫынсене пулӑшма васкать. Тӑрӑшатпӑр, шыратпӑр, пурлӑхне шыратпӑр, хамӑрӑн Должниксене же парнене чӑвашла каласан хамӑр парӑмҫӑсене розыска паратпӑр, вӗсен пурлӑхӗсене арестоватпӑр, шыраса илетпӗр, ҫавӑнпа та йывӑр пулсан та хамӑрӑн лартнӑ ыйтусене, задачӑсене тетпӗр, пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр. Суд приставӗсем ҫине тӑнипе кӑҫал республикӑра пӳтсӗрсенчен 3 миллиард тенкӗ шыраса илнӗ. Унтан бюджета 1 миллион та 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне 700 уголовлӑ ӗҫ пӑхса тухнӑ, 300 пин ҫынна шыраса тупнӑ, 20 преступнике тытса чарнӑ. Суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫутатнӑшӑн Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине те Тав ҫырӑвӗ парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Тӑлӑх ачасен шӑпи пурне те кулянтарать. Ҫавӑнпа та пурнӑҫри савӑнӑҫлӑ кашни самант вӗсен асӗнче нумайлӑха юлать. Шупашкарти ача-пӑча ҫурчӗ хӑйӗн 16-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ачасем юрласа-ташласа, сӑвӑ каласа уява килнӗ хӑнасене кӗтсе илеҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча ҫурчӗ хӑйӗн алӑкӗсене уҫнӑранпа 16 ҫул ҫитрӗ. Анчах та камшӑн-тӗр вӑл уяв, камшӑн хурлӑх саманчӗ. Тӑлӑха юлнӑскерсен ашшӗ-амӑшӗ е пачах ҫук, е вӗсене хайхисем пӑрахса хӑварнӑ. Паллах, кунашкал ҫуртсем пачах та пулмасан аван. Ку ҫирӗп демографине, халӑхӑн пурнӑҫ йӗркене кӗнине пӗлтерӗччӗ. Анчах ҫултан-ҫул ҫакӑнта килекенсен йышӗ е унпа сыв пулӑшакансен шучӗ чакмасть. Апла пулсан та кил ӑшшине тупакансем сахал мар. Ют ҫӗршывран усрава килекенсем те чылай. Паллах, пирӗн ҫӗршывра тӑлӑх ачасем пулмалла мар тетпӗр эпир. Анчах та пурнӑҫра мӗнле калатпӑр, ҫавӑн пек сразу тума ҫук. Хальхи куна илсессӗн пирӗн тӑлӑх ачасем пур республикӑра. Тӑлӑх ачасем анчах мар, камӑн ашшӗ-амӑшсем ӗҫеҫ, камӑн май ҫук килӗнче пурӑнма, ҫавӑн пек ачасем пирӗн патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫурта пӗрремӗш ачасем 1997 ҫулхи ноябрӗн пӗрремӗшӗнче килнӗ. Майӗпен ачасен шучӗ ӳснӗ. Паян кунта 35 ача килӗшшине тупнӑ. Эпӗ кунта ҫуларанпа пурӑнап. Малтан эпӗ, ну, малтан эпӗ лагере кайса Йӗпреҫӗнче. Хыҫҫӑн килсессӗн кунта пурӑнма пуҫласа. Ма интересленет вырӑс чӗлхи, вырӑс литератури. Алгебрӑпа геометри шутлап. Эс ҫакӑнтан тухсассӑн кам пулма ӗмӗтленетӗн? Кам пулма? Кунтан тухсассӑн эп юрист ӗмӗтленме пулатӑп, шутлатӑп. Паллах, кашни ачапа пӗр чӗлхе тупма пӗлмелле, йӑнӑшнисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшмалла. Вӗрентӳ учрежденийӗн шӑп ҫакӑн пек тӗллев. Пурӑна киле ҫакӑнтан нушапа килекенсен йышӗ чаксан, тӑлӑх ачасем сахаллансан, усрава илекенсем тупӑнсах пырсан тӗллев пурнӑҫланатех. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Республикӑри театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхӗ 70 ҫул тултарчӗ. Вӑл Чӑваш Енри ултӑ театра пӗрлештерсе тӑрать. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче театр палитри курав уҫӑлчӗ. Унта театрти тумтир кун-ҫулӗпе, вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма пулать. Куракан умне тухакан артиста яланах ун ҫи-пуҫӗ тӑрӑх хаклатпӑр. Пӗр-пӗр пулӑма ӑша хывма та сӑнара хупӑрлакан тавралӑха тишкеретпӗр. Анчах та сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫа уҫакан декорацие, характера палӑртма пулӑшакан костюмсене хатӗрлекен ӑстасем чаршав хыҫӗнче юлаҫҫӗ. Театрсен шалти тӗнчипе паллашас тӗллев пулсан Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнчи курава ҫитмелле. Кунта театр художникӗсен ӗҫӗсем. Кунта пирӗн хутшӑнаҫҫӗ Валентин Васильевич Федоров, вӑл тӗп художник оперӑпа балет театрӗн, Владимир Степанович Шведов, Юрий Петрович Матросов, Ольга Леонидовна Ешкова, Светлана Геннадьевна Зверева, ҫавӑн пекех музей фондӗнче упранакан ӗҫсем те кунта фондран кӑларнӑ Бургулов, Евгений Бургулов ӗҫӗсене, Николай Максимов, Владимир Карпов ӗҫӗсем кунта, Викентий Гунько ӗҫӗ, Павел Дмитриев ӗҫӗсем, Розов Анатолий Розов ӗҫӗсем кунта паллӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ку пӗтӗмӗшле илсен питӗ чаплӑ курав пек ман шутпа туйӑнать. Курав чапне вара куракан ҫеҫ тивӗҫлипе хаклаять. Ӳнерҫӗсен яваплӑхӗ, тивӗҫӗ кунта йӑлт уҫҫӑн курӑнать. Мана питӗ чӑваш театрӗсен костюмӗсем килӗшрӗҫ. Питӗ интереслӗ, питӗ чаплӑ картинӑсем кунта тата сцена ӳкерчӗкӗсем. Режиссерпа ӳнерҫӗ ҫеҫ чӑн-чӑн театр постановкине хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Художниксӑр театр пурӑнаймасть. Ҫак шухӑшсем вӗҫрӗҫ курава йӗркелекенсем тухса калаҫнӑ май. А кунта паян реквизитран пуҫласа, костюмсенчен пуҫласа, эскизсенчен пуҫласа макетсем йӑлт тӗплӗн кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа та художниксем пирӗн вӑйлӑ художниксем республикӑра театр художникӗсем яланах пулнӑ вӗсем, пур та пулӗҫ те. Республикӑри театрсен сывлӑшне туйса илме ӳнер музейне декабрӗн пӗрремӗшӗччен ҫитме пулать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ хӑйӗн 90-мӗш сезонне уҫрӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитнӗ май концерта сумлӑ ентеше халалларӗҫ. Филипп Лукин ентешӗмӗрӗн пултарулӑх ҫулӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче пуҫланнӑ. Ҫамрӑк композитор юрӑ хыҫҫӑн юрӑ кӗвӗленӗ. Ҫапла майпа вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе 800-е яхӑн юрӑ ҫырнӑ. Вӗсенчен 80-шне ачасене парнеленӗ. Унсӑр пуҫне халӑх юррисене пухассипе те чылай тӑрӑшнӑ. Вӗсем республикӑри профессиллӗ тата хӑй тӗллӗн ӗҫлекен хорсен репертуарне ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ. Филипп Мироновичӑн юррисене радиопа телевидени эфирӗнче час-часах итлесе киленме май пур. Вӗсене шкул ачисем те, аслӑраххисем те хаваспах шӑрантараҫҫӗ. Кӑҫалхи сезон пирӗн кӑҫалхи паянхи концерта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен эпир юбилейлӗ 90-мӗш сезон пуҫлатпӑр. Пысӑк ҫул ҫитсе тухнӑ ӗнтӗ пирӗн ансамбль. Паянхи концертра эпир ӗнтӗ хамӑн чаплӑ чӑваш композиторне Филипп Миронович Илкина халалланӑ. Мӗншӗн тесен вӑл иртнӗ ӗмӗртех 30-мӗш ҫулсенче пирӗн ансамбльте малтан хорта юрланӑ, унтан хормейстер пулса ӗҫленӗ. Мускав консерваторине пӗтернӗ хыҫҫӑн 15 ҫул хушши пирӗн ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та ун творчестви те пирӗн ансамбльпе питӗ хытӑ ҫыхӑннӑ. Красноармейски районӗнчи Ҫавалҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Филипп Лукин педагог, дирижер пулнипе те паллӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн тӗп дирижерӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт филармони директорӗ тата илемлӗх ертӳҫи пулнӑ. 30 ҫул чӑваш композиторӗсен союзне ертсе пынӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче те чылай ӗҫленӗ. Ансамбль ячӗ, сумӗ ӳссе пыни ентешӗмӗр пултарулӑхӗнчен нумай килнӗ. Унӑн витӗмне халӗ те туяҫҫӗ. Юррисене концертсенче час-часах шӑрантараҫҫӗ. Кашни сезон уҫмассерен пирӗншӗн вӑл хӑйне майлӑ уяв. Ҫавӑнпа та артистсем те паян пурте кӑмӑллӑ. Сезона уҫӑлнине халалланӑ уявра Филипп Миронович тӗрлӗ ҫулта ҫырнӑ юрӑсем пулчӗҫ. «Юрататӑп ҫӗршывӑм сана», «Тулли кӑмӑлпа», «Савӑнаҫҫӗ ҫамрӑксем», «Телейлӗ туслӑх», «Атӑлпа Сӗве хушшисем». Вӗсене халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ. Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркине упраса хӑварас, вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртсе куракан патне ҫитерес тӗллевпе ӗҫлет. Чӑваш пурнӑҫӗнче вӑл сӑнласа кӑтартман уяв юлман та пулӗ. Хальхинче те юрӑпа ташӑ ансамблӗн пултарулӑх каҫӗн концерт программи пуян пулчӗ. Куракана вӗсем халӑхра упраннӑ, пурӑннӑ юрӑсемпе, ташӑсемпе тыткӑнларӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.